Juba 23 aastat on Väätsal korraldatud huumoripäeva Maamees muigab. On ju pime aeg juba selja taga, päikest näeb üha rohkem ja ilmselt on tänu sellele ka inimeste meelestatus positiivsem. Eks seda kõike muud ole televisioonis ja muudes meediakanalites nagu väga palju on stand-up ja on erinevad huumoriliike veel, et me oleme jäänud nende liistude juurde, mida ka ütleme lihtne maarahvas, eakam inimene, miks ka mitte kohati alla poole vööd naljad. Kohati oli näha, et laval olid justkui ulakad vanurid. Nii on, et vanusamplituud on väga, väga suur. Ei, ma ei öelnud, kur näo, noh. Tead, see on, kräu on niisugune eraläbu. Tead, see on nagu kortere pidu väikene niisi, noh. Teemasid, mille üle nalja teha, jätkub. Näiteks täna räägiti ja lauldi põhiliselt poliitikast. Inimestel on valimine südamel ja niisugused elu küsimused vajavad lahendust ja põhimõtteliselt nagu võiks ühe diviisi alla panna, et inimesed, kes nõukogude ajal ei saanud hästi õitseda, tahavad vähemalt Eesti Vabariigis ilusasti närtsida. Kas sind ajab Eesti elu kohati naerma? Jah, ajab küll. Rohkem ei kommenteerikski kohe mitte. No täna on huumoripäev. Kas teil tuleb kiirelt üks selline hea nali meelde? Jah, muidugi. Kuna ma olen suur Panso apologeet, siis tema repertuaarist üks selline lugu. Tal oli ühel koosüüvimisel jutt ühe kärdla mehega, kes küsis ta käest teist tõsimeeli, kas oskad sa öelda, mis on viiuli ja tšello vahe. Panso ei oskanud selle peale midagi kosta. Ja siis kärdla mees oli öelnud, et tšello põleb kauem. Jah.